أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما نتمنى لكم التوفيق في دراستكم وعليكم بالمثابرة، ما تفشلوش ان شاء الله. الى راكم حابين توصلوا يعني الاحسن المعدلات، حضروا تحضير ثم التحضير. انا نساعدكم في التحضير وان شاء الله يوفق ابنائي ان شاء الله. دونك نبداو اليوم، نكملوا نروحوا للكاي داكتيفيتي، نشوفوا هذا لو تكست ان انيمال سوفاج. دونك راح نقراوه مع بعض. دائما ان انيمال سوفاج هو حيوان متوحش، ولازم تعرفوا بلي الانيمال سوفاج ماشي هو الحيوان اللي يعني كي نقولوا فيروس، يعني اللي يشكل خطر على الانسان. لا، الحيوان المتوحش هو الحيوان الذي لا يعيش مع الانسان. il n'est pas domestique. دونك il vit pas avec l'homme، يعيش في الغابه ولا في لا سافان ولا في الجبل ولا في الصحراء. دونك نروحوا للنص. ان انيمال سوفاج. لا غازيل est un animal délicat، يعني كنقول لكم رهيفه. لا غازيل، الغزال قلت لكم هي رمز الجمال ورمز الهشاشه ورهيفه. elle se nourrit de plantes، يعني باش تعيش تاكل. elle se nourrit ولا elle mange كيف elle se nourrit de plantes, d'herbes, de feuilles. elle est rapide، هي يعني سريعة. lorsqu'elle sent le danger que fait-elle؟ elle bondit، تقفز sur place في مكانها. elle a des pattes fines، عندها شتو الأطراف تاعها رقاق. et une queue noire، لا queue تاعها يعني الذيل تاعها أسود. le ventre est blanc، كي نقولوا الكرش تاعها بلون، شو اللون تاعها ابيض. le poil est marron sur le dos، هي ما عندهاش une fourrure، عندها الشعر كي جاي بني على الظهر. une bande noire sépare le ventre et le dos، واحد كي الحاشيه نقولوا اللي تفرق بين الظهر والصدر. les sabots sont pointus، يعني كي نقول لكم بوينتو، يجو على شكل شتو كيما نقول لكم تجي داك الخرطوم ولا يجي بوينتو، حادين كيما نقولوا. sa petite tête porte des cornes noires، الراس تاعها شي يدير عندها قرون صغار نوار. وقلنا بلي نوار سي l'adjectif de couleur. alors ونعطيكم d'après encyclopédie Larousse. donc هذا هو النص. donc نروحوا للأسئلة. je relis puis j'écris vrai ou faux. la gazelle est un animal délicat. oui c'est vrai، تدوها من النص، راه في النص. est un animal délicat. نزيدو elle se nourrit de pâtes، العجائن. c'est vrai. non c'est faux. elle se nourrit de plantes, d'herbes et de feuilles. elle a une queue noire. oui c'est vrai. دائما من النص تحوسوا. donc elle a une queue noire، ها هي donc une queue noire. bien. نزيدو elle a une grande tête. c'est vrai. non c'est faux. نروحوا للنص. regardez la petite tête. petite، elle n'est pas grande sa tête. donc هنايا elle a une grande tête، c'est faux، خطأ، c'est pas vrai. نروحوا elle n'est pas rapide. c'est vrai. نروحوا نحوسوا est-ce qu'elle est rapide ou pas؟ نحوسوا غير شويه. ها هي elle est rapide. elle est rapide. هنا c'est une phrase affirmative. c'est une phrase affirmative. وهنا c'est une phrase négative. non elle est rapide. elle n'est pas rapide، c'est faux، خطأ. elle est rapide donc c'est faux. نروحوا donc je regarde l'image، je trouve la phrase du texte. lorsqu'elle، نحوس هنايا وراها lorsqu'elle، ها هي lorsqu'elle sent le danger elle bondit sur place. نعاود نكتبها هنا فقط. lorsqu'elle sent le danger elle bondit sur place. donc هذا بالنسبة لهاد الصفحة. نروحوا للصفحة الثانية. la gazelle est-elle un animal sauvage ou domestique؟ وهنا شنو كاتبين في النص؟ un animal sauvage.
Donc ce n'est pas un animal domestique, c'est un animal sauvage. Un animal sauvage. J'entoure de quoi se nourrit la gazelle dans le texte. Donc dans le texte, de quoi se nourrit la gazelle. Donc j'entoure de plantes et d'herbes, de feuilles. نروح هنا ونشوف. Donc هادو هما لي هنايا قالك j'écris les mots du texte sous les images je barre l'intrus. ما معنى جو بار؟ يعني ندير كروع على الحاجه اللي خارج على النص اللي ماهيش حقيقه اللي خاطئه. دونك هنا هادو سيكشا هما هادو elle se nourrit de feuilles. هادو des feuilles. elle se nourrit de plantes. elle se nourrit d'herbes. Est-ce qu'elle se nourrit de pain? Non. Donc je barre l'intrus. C'est bon? نروحو درك je donne un autre titre au texte. كي لك عطي عنوان واحد اخر بكل بساطه. علاش يتكلم لو تكست؟ يتكلم على لا غازيل. نكتب هنا لا غازيل، يعني ما نعقدش الامور، نخليها بسيطه. نروحوا هنا للصفحه من بعدها. دائما في لا كومبريهنسيون تدخل في لو شون ليكسيكال دي زانيمو. دونك هنا عطاوكم دي زانيمو، قالوا لكم j'entoure les animaux qui vivent dans le désert. Alors j'entoure. عندك لو شا دو ديزير، ديجا راه كاتب لك ديزير. دونك هذا انا هنا نديكم غير كروه نتوما ديروا كروه. دونك le chameau, est-ce que c'est un animal du désert? Oui. Le guépard du désert? Oui. كذا تاني. L'ours, est-ce que c'est un animal du désert? Non. La vache? Non. Le chien? Non. Le serpent? Oui, le serpent on le trouve dans le désert. Le fennec, هنا في الجزائر معروف le fennec. Et ici le dromadaire. قلت لكم le dromadaire عندنا في الجزائر في الصحراء الجزائرية في l'Afrique. Alors que le chameau هذا اللي فيه زوج حدبات هذا نتاع لازي تاع آسيا. Bien. Donc نروحو قال لكم remplis le tableau là je classe les animaux dans le tableau. Alors les animaux sauvages على حساب هذا. Donc هنايا عندنا le chat du désert, le guépard du désert, le serpent, le fennec, l'ours. وهنا les animaux domestiques عندنا la vache, le chien, le chameau et le dromadaire. هنا إلا كانت لا ميتريس تاعكم قالت لكم زيدوا من عندكم زيدوا نتوما des animaux sauvages كيما le lion, le tigre, le crocodile, l'éléphant, d'accord? هادو كاع le chacal, l'hyène, هادو c'est des animaux sauvages. Pour les animaux domestiques اللي عندنا في الدار عندنا le chat, عندنا les canards, عندنا la poule, le coq. Qu'est-ce qu'on peut dire aussi? عندنا بزاف عندنا les animaux domestiques. Donc هادو هما. Donc on remplit les deux tableaux. قلنا هادو c'est les animaux sauvages et là ce sont les animaux domestiques. Donc انايا رايحه نكتفي بهادو زوج صفحات ما نكثرش عليكم ولادي. دونك درنا هذا درنا النص وجاوبنا على الاسئله لي كيستيون دو كومبريهنسيون وزدنا هذه سو سون دي انفورماسيون. على بالكم هذا النص يساعدكم فاش حنا رانا نحضروا دائما مشكله التلميذ عندنا هي لا برودكسيون اكريت التعبير. دونك ولادي باش تنموا التعبير تاعكم لازم تقراو، لازم تحضروا القراءه تاعكم ولازم تعرفوا تجبدوا المعلومات من النصوص اللي عطاوهم لكم. كيما هنايا رانا نوصفوا سي اون ديسكريبسيون اون ديكري اون دون دي انفورماسيون. انا نعطيو معلومات على لا غازيل. دونك نتوما حاولوا باش تتعلموا la description. On décrit وصف الغزال. هنا نوصفوا الغزال. Mais la prochaine fois نتوما في la production écrite قادرة la maîtresse تعطيكم par exemple على je ne sais pas على le lion, على l'éléphant, على le crocodile, على le chacal, على le renard, le loup. Donc تكون عندكم لازم تعرفوا كيفاش تعطوا des phrases simples avec un sujet, un verbe et un complément d'objet direct. دونك ان شاء الله يوفق ابنائي ونقول لكم نتلاقوا في الحصه القادمه. دمتم في رعايه الله وحفظه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.